Into afuna uyilungisela nguThixo. Xa kunabile makacule indumiso. Xa funa uthandaza makabe distressed. Makabe distressed. Makabe desperate for impendulo yomthandazo. Amen. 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 Makayazi uba yabona le ndithandazelayo ndingayifuni. Amen. Ndifuna yona, ndicela yona. Amen. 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 Enzima uba noThixo azoba eman. Ithi iBhayibhile uThixo wayengumthandazo kaDaniyeli. Wafika kuye wawuphendula. Amen. Xa ndijonga uThixo, hayi, uDaniyeli ude wazila phaya and uDaniyeli akayeki ukucela into kudala eyicela kodwa ndimnikile. Amen. Amen. Wajonga, hayi mama, uDaniyeli ngomso futhi usathandazela kwalaa nto. Amen. Xa ndijonga uDaniyeli uzaguqa uthandazela kwalaa nto kodwa kwaphela i-21 days. Amen. UDaniyeli utheni? Ethandaza. Thandaza. Amen. Ngoba le nto ayifunayo akayifumani. Amen. Ithi bantu wajonga uThixo wafumanise okay ibisiza impendulo kaDaniyeli qha yabanjwa ziingelosi zikaSathana. Amen. Amen. Hallelujah. Waqonda uThixo makathumele ezakhe ezizolwa nezikaSathana Amen. ziyokhulula intsika kaDaniyeli ifike kuDaniyeli. Amen. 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 Because uDaniyeli umthandazo akawuyeki. Amen. And unyusile izinga, unyusa ilevel zothini zokuthandaza, ude wazila, unyusa ilevel zokuthandaza, ude wayeka ukutya watya ifruit. Amen. Amen. Ude wayeka ukutya kwecephe watya iveji. Amen. Amen. Because unyusa ntoni? Ilevel yokuthandaza. Amen. Jesus. Hallelujah, amen. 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 So ithe iBhayibhile kwauyona wayazi uba uyambaleka uThixo, but wathi nebangene esiswini seseweli okanye sentlanzi wasitsho ukuthandaza. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile ndakhala ndisembilinini yentlanzi. Amen. Ndathandaza kuThixo wam. Amen. Ndincwina wandiva. Amen. Amen. That means yona ngokathandaza ebengasakhuphi imazi ebesencwina ngoku. Amen. Enendawo zi because ilizwi alisaphumi ngaphakathi because ungaphakathi nantoni esiswini sentlanzi. Ngoku uyathandaza umthandazo theni oncwinayo phaa ngaphakathi. Amen. Ithi iBhayibhile noma uHana wayesengeke wathethe into engavuwayo because wethi ethethayo ethe noThixo engasahoyanga abantu bathini afike kule ndawo athini athandaza. Amen. Athi abantu nobunxilile namhlanje utheni engavakali uba uthini ethandazayo. Amen. Wathi umfundisi ema yintoni wasokusiza ecaweni ingane usele yonke imihla kanti la mama utheni uthandaza ngomhlobo. Amen. Amen. Hallelujah. Haleluya. Amen. Uzocela umntana uthini uthinthe ilevel. Haleluya. Amen. Uthinthe ihlobo. Haleluya. Amen. Uyabona iminyaka yakayithinta uthinta yena qala. Haleluya. Amen. Because uze uthinta imiyeka ufuna ukuthinta wena. Haleluya. Hallelujah. Ukuze kuphume umbona ufuna utyala umbona kawena. Haleluya. Amen. Ukuze kuvele i-footprint zakho ufuna kubeka inyawo wena. Haleluya. Amen. Waqomba le mama be serious. Thixo uzoba serious ngapha. Amen. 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 Makanyusa ikasi. uThixo uzonyusa ikasi ngapha. Amen. Haleluya. Amen. Baqeqeshe ukuze baqeqesheke bona. Amen. Bananyusa ilevel ukuze nabo bathini? Banyuse ilevel. Amen. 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 Jesus. Because if ndeza apha enkonzweni ndagidamba kulo mzi. Amen. Ndafika phaa kushaya intsangu. Amen. Ndafika ndathaya. Xa ndingena apha enkonzweni ndafika noba ntoni? Intsangu. Amen. Haleluya. Amen. Xa ndimile apha ndiniva uba ndinoba ntoni? Intsangu. Amen. Haleluya. Amen. So xa ndifika apha enkonzweni ndizofika namanye amandla amatsha akuthi wena nyusa ilevel futhi uthethe loo mandla anjalo enze ubomi ngenye ilevel. Haleluya. Hallelujah. Uqale emthandazweni because indawo yomthandazo ifana njengegenerator elekisa wonke umbane wethu. Haleluya. Amen. Kodwa umthandazo ufana njenge-injini eyemoto eyamsa wonke amavili emoto. Haleluya. Amen. Umthandazo yinto enjalo that is what siqale ngawo. Amen. Siye kwenye ilevel. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Umthandazo ufana njenge-injini njengegenerator. Haleluya. Amen. Emandithi apha ebomini bakho kufuneka ube nexesha lokuthandaza. Haleluya. Amen. And xa uthandazile uza xa uphumayo iimpendulo zomthandazo wakho zibonakala phi? Ekuhleni. Kodwa yes. ubuthandaze phi? Ekhusini. Amen. Njenge-injini yemoto ifihlakele phi? Yeah. Emotweni ayibonakali kodwa imoto ihamba ngayo. Amen. Amen. So nathi mayifihlakale ingotsi yethu kubonakala iimpendulo zantoni zemithandazo yethu. Hallelujah. Amen. Haleluya. Amen. Senyuse ilevel namhlanje. Haleluya. Amen. Senyuse ilevel. Haleluya. Amen. Senyuse ilevel izawunyuka. Haleluya. Amen. Namandla kaThixo azobonakala. Haleluya. Amen. Nothixo uzovele kubonakala uba naku ubungcwele nawe into yomthandazo wam. Haleluya. Amen. Kuzovele kubonakala into ezenzekayo. Haleluya. Amen. Kuzofuneka kubonakala ubungqina. Haleluya. Amen. Kuzofuneka kubonakala abanye abantu. Haleluya.